Zoo li kuv tuaj rau lub teb chaws no, kuv tso niam tso txiv tseg, tso kwv tso tij, tso nkauj tso muam cia, kuv tuaj nyob rau rooj teb no kho kho kuv siab nyob nco niam nco txiv. Yog li ntawd kuv los muab kuv txoj kev ua neej tham rau peb mloog ua ke na. Sim neej no nyob rau kuv lub neej tiam no, kuv los ua neej nyob, niam thiab txiv yug kuv yog ib leeg tub hlob, kuv los ua ib lub neej tshav ntuj nrig xwb. Tab sis los rau ib ncua neej thaum kuv txiv tau nruam sim ncaim ntiaj teb lawm yam tsis muaj hnub rov qab, thaum ntawd los kuv yog tus tub hlob ua rau kuv muaj kev txhawj xeeb ntau tsav ntau yam, nyuaj siab nyuaj ntsws rau hauv kuv txoj kev ua neej kawg kiag li. Tab sis thaum kuv kuj loj hlob los txawj khwv noj khwv haus lawm ces kuv kuj lam khwv lam noj lam pab tej yau los mus txog rau lub niaj hnub niam no. Kuv txoj kev ua neej no ntshe yuav muab tham ntshe yuav ntev os tsoom phooj ywg. Kuv vam thiab cia siab tias nej twg twg ho tsis nyiam mloog no los tsis ua cas, twg twg ho ncog txog niam thiab txiv txoj kev hlub thiab ntshaw niam ntshaw txiv txoj kev hlub no ces peb mloog ua ke thaum pib mus txog thaum xaus. Yog kuv muab piav zaum no tsis tau tag los kuv yuav los piav rau lwm zaum kom tag rau kuv ncua ua neej yav tag los rau hnub no. Nyob rau sim neej no, kuv niam thiab kuv txiv peb, kuv txiv lawv yog Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog ib txwm. Thaum ntuj tsim teb raug ces kuv niam kuv txiv, kuv niam yog nkauj Hmoob Nyab Laj, kuv txiv yog Hmoob Nplog. Thaum ua tsov ua rog ntawd, thaum yog lub ua tsov ua rog peb nyob rau sab Phuam Eeb Noov Hej, kuv poj koob yawm koob faus rau saum hav nyuj tuaj, qhov dej npau lawm saud. Yog li ntawd thaum ua tsov ua rog ces kuv txiv lawv, kuv yawg lawv coj kuv txiv lawv khiav mus rau sab Nyab Laj teb. Mus nyob rau sab Nyab Laj teb, thaum ntawd kuv txiv tseem yog me nyuam tub yaus xwb, mus nyob nyob rau nrad thaum lub teb chaws tus tag, ces kuv txiv thiaj li yuav kuv niam, kuv niam yog nkauj Hmoob Nyab Laj, nkauj Hmoob Muas nyob sab Nyab Laj teb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib qawm los ua neej, nkawd kuj yug tau me nyuam coob coob kawg nkaus li. Peb cov me nkauj muam nraug nus, kuv niam kuv txiv lawv yug tau cuaj tug muam rau tus kwv tij. Kuv yog tus me nyuam thib peb, kuv muaj ob tug muam hlob kuv lawm. Thaum lub sij hawm ntawd peb muaj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb peb leeg nyob rau sab Nyab Laj. Ces lub teb chaws tus lawm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv yawg lawv thiaj li rov qab khiav los rau sab teb chaws Nplog. Thaum ntawd peb rov qab los, kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv yawg lawv coj peb los nyob rau lub zos Phuam Eeb, Mws Noov Hej. Peb los nyob rau thaj tsam ntawd, coos kuaj kuv twb loj kiag tiav me nyuam hluas, peb mam li tsiv los nyob rau nram Moov Them na. Kuv yuav muab piav ib ntu zuj zus rau peb mloog keeb kwm ntawm kuv txoj kev ua neej los mus. Thaum no peb los nyob rau lub zos Phuam Eeb ntawd, ces nyob nyob kuv kuj los kawm ntawv txog hoob peb nyob rau lub zos Phuam Eeb. Thaum lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv ua liaj ua teb xwb, lawv khwv khwv kawg thiab kuv ob tug muam khwv khwv kawg. Yog me nyuam ntxhais xwb tab yeej pauv zog ntws ua teb mas yeej khwv khwv thauj nyuj thauj nees nris nraws xwb. Thaum no kuv yog ib leeg tub xwb, kuv niam thiab kuv txiv lawv hlub hlub kuv ces kuv tsis tshua tau ua teb na. Thaum ntawd kuv yeej kawm ntawv thiab yug nyuj yug nees xwb. Hnub twg tsis kawm ntawv ces mus yug nees thiab yug nyuj tom teb. Thaum no yus yog ib leeg tub hlob, yus ua kuv txiv luag mus teb tas li. Thaum txhua txhua lub vas xaum vas thiv los yog thaum yus tsis kawm ntawv ces yus yeej mus ua yus txiv luag tom teb. Thaum ntawd kuv txiv hlub hlub kuv kawg li, tua tau me nas me noog. Tej mas ob tug muam yog ib khub lawm ces zoo nkaus lawv ho hlub tsis heev pes tsawg. Lawv hlub kuv tshaj thiab kuv pom tias thaum yug laib cov yau coob coob lawm zoo nkaus lawv, kuv txiv kuj hlub tsis cuag li kuv thiab. Thaum ntawd tua tau nas tau noog tej yeej tseg ncej puab rau yus noj tag li os, kuv txiv mas yeej hlub plhws ntsis yus taub hau xwb. Yus txiv hlub hlub yus kawg, mus teb ces yus txiv ib nra lawm ces muab yus tsaws rau saum tus nees lub nra ces muab tsaws zaum ntawd lub nra nram hav zog, khaws lub nra los tsev ua li ntawd tas li. Thaum ntawd yus loj kiag muaj li xya yim cuaj xyoos es txawj mus caum kuv txiv mus tua nas tua noog ntawd. Kuv txiv mus rau ziav nas tom tej ntug teb los yus txiv yeej coj yus mus zov nas ces no no ces muaj lub tsho paj, thaum ntawd cov laus muaj cov tsho paj ntsuab tuab tuab es ntawd ua rwb rau sab hauv ntawd, muab vov rau yus ces yus pw tsaug zog ntawd ces yus txiv tua nas ib tsam ces mam li tsa yus nqa nas los tsev. Yus txiv hlub yus kawg nkaus li. Thaum no ces kuv txiv yeej hlub hlub kuv koj pais muaj ib zaug thaum kuv tab tom muaj kuv tus nyuag kwv Xeeb ntawd, thaum ntawd hu ua Xab no txawj mus kev thiab, wb ob kwv tij yuav luag sib luag. Mas yus hlub yus txiv tshaj thiab thaum ntawd Hmoob toj siab haus haus cawv, muaj ib zaug kuv txiv haus haus cawv, kuv txiv tsis thev cawv thiab ces qaug qaug cawv ces peb pais teb ces pais txog tom kev ces wb cab ib tug nyuj tug nees thiab kuv txiv thiab. Ces kuv txiv qaug qaug cawv ces kuv txiv pw tom kev ces wb mus zov. Wb zov kuv txiv muab nyuj nees tso noj zaub ces wb zov, zov zov ces kuv txiv hnov los, hnov los los tseem hem yus thiab cov laus no na. Thaum ntawd yus txiv hnov los ces kuv txiv tias tub, ntshe kuv yuav tuag no thiab. Yus ntsia nws pw twb tsis hnov thiab na, ntuav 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 thiab ces mov pawg lug ces hnov los tseem hais tias tub, ntshe kuv yuav tuag sab dhau no mas wb ob kwv tij mas quaj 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 thaum ntawd. Quaj quaj ces kuv txiv tias me tub txhob quaj no ces ib pliag ces peb niag phauj Tooj, peb muaj ib tug niag phauj hu ua phauj Tooj Zeb no tuaj mus teb thiab ces tuaj pom ces tias, Ub, dab laug, ua cas koj qaug cawv luaj nej tseem tuaj mus teb no? Ces kuv txiv tias, Nws tuaj tshuav nyuj tshuav nees thiab liaj teb ntxhov nyo ces lam tuaj mus qaug qaug cawv kawg li no. Ces wb quaj quaj ces phauj Tooj thiaj tias, Me tub, tub Tswb thiab tub Xab qaug cawv xwb nim yuav tuag na, tsis tas quaj li os no na. Es kuv txiv twb tias tsam kuv txiv tuag no ni no, thaum ntawd mas ntshai kawg na. Ces ib chim ces kuv txiv kuj hnov ces peb kuj pais xyuas teb me ntsis thiab de zaub nyuj zaub nees peb kuj rov qab los tsev. Thaum no yus yeej hlub hlub yus txiv thiab tab yus tseem yau yau ces nyob nyob Phom Eeb ces peb thiaj li xyoo 89 ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuv yawg lawv los xyuas teb xyuas chaw los nrhiav liaj ua, ua teb xwb khwv khwv hais li ntawd. Los xyuas teb xyuas liaj rau pem Moos Them ces tseem los xyuas cov niag liaj uas thaum no yus twb paub tab, kuv yeej kawm ntawv hoob peb kuv yeej loj loj thiab, muaj 11 12 xyoos ntawd, 11 xyoos ntau ntawd. Ces thaum ntawd peb los txog rau pem ces lawv los xyuas cov niag liaj ces cov niag liaj hav iav xwb thiab lauj no ces peb los txog ces hav iav mas koj tsuj mas co luaj tsheej lub tsev ces tsis zoo ua noj ces peb rov qab los ua teb dua thiab xwb. Ua teb, thaum ntawd kuv los mus kawm ntawv hoob peb nyob rau nram Moos Them. Kuv txiv lawv ua teb mas kuv txiv lawv khwv khwv kawg li na, xov laj kab. Thaum ntawd peb xov laj kab npua thiab yug yug me es coob coob thiab ces peb xov me es, thaum ntawd nyuj twm npua mas tso lam tshav xwb ces peb ua teb ze ze zos ces xov ces yeej yog cov nqaj laj kab ces tib hauv av nto plaws puag saud, siab tshaj taub hau kom me es thiab nyuj twm qaib npua txhob nkag laib hauv tej liaj teb xwb ces cov laus khwv khwv kawg. Thaum lub sij hawm tsis ntev tsis loo ntawd kuv txiv mob mob neeb mas ntuj, kuv txiv mob mob neeb tej thaum tsis nco qab li lawm thiab mob neeb na. Ces lawv tuaj ua neeb rau ces ho zoo hnov rov qab los no xwb ces zoo los los kuv txiv plhws plhws yus taub hau tias, Me tub, kuv mob mob es nim no koj hlob es koj xyaum ntaus riam ntaus txuas na, tsam ces muaj ib hnub es thaum kuv nyob no kuv tsim rau nej siv tab tsam muaj ib zaug mob mob kuv tsis zoo yog kuv tuag lawm ces koj tsis txawj no rau kuv lauj. Ces thaum no ces yus yeej pom kuv txiv mob mob neeb xwb thaum ntawd na, tab sis mas yus kuj ntshai thiab rau qhov tej thaum nws mob ces nws tsis nco qab lawm thiab, tsis nco qab lawm tsheej ob peb xuab moos thiab. Ua li ntawd mas yus yeej quaj quaj kawg nkaus, yus yog tus tub hlob cov niag yau lawm tsis paub dab tsi ces yus quaj quaj kawg. Tuav rawv yus txiv sab tes tias, Kuv txiv, kuv hlub koj. Li no es yus zov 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 yeej tsis noj mov li. Thaum twg kuv txiv sawv los hais kuv txiv los noj mov kuv mam noj mov xwb. Yog li no yus yeej txhawj txhawj thiab yus yeej hlub hlub yus txiv kawg li thiab. Yog li ntawd ces thaum kuv txiv ua tsheej neeb kiag lawm ces kuv txiv tsis ua li ntawd lawm. kuv txiv ua tsheej neeb lawm ces kuv txiv kuj tsis mob tsis nco qab li ntawd lawm thiab. Ces kuv los mus kawm ntawv rau nram Moos Them, thaum ntawd kuv txiv los ua teb khwv khwv ces yus pais kawm ntawv ib vas thiv yus los txog. Thaum no kuv ob tug muam mas yeej hlub hlub kuv thiab na, yus pais kawm ntawv ces lawv tua txhuv, thaum ntawd tsis tau muaj hoob xis thiab. Lawv tua txhuv ces lawv yeej tsauv zoo rau hauv hnab tab sis yus cia li khaws es mus noj xwb. Lawv yeej hlub hlub kuv, ces kuv mus kawm kawm ntawv ces kuv los ces kuv txiv hais tias me tub, thaum ntawd yus yeej tiav kiag me nyuam hluas nraug txawj txawj tham hluas nkauj lawm, rub kiag yus los rau xub ntiag plhws kiag yus taub hau tias me tub, koj puas hlub kuv na? Kuv khwv khwv li os me tub. Mas yus ntsia yus txiv tawm hws lug ib ce, nim no tawm hws lug los teb los txog hle kiag tsho khuav los zaum rub kiag yus los hais li no yus hlub hlub kawg. Tias hlub mas txiv, kuv yeej hlub koj kawg li os tab sis kuv tseem mus kawm ntawv no. Mas cov laus xyu tej niag suab tias yog sab sab li os tub no mas yus hlub hlub kawg. Yus txiv nws rub kiag yus pes plhws taub hau hais tias me tub, rau rau siab kawm ntawv mog, koj loj me ntsis los yuav nyaj pab koj txiv, koj txiv laus lawm. Yog li no yus kuj xav xav tias cov laus khwv tag npaum li ces cia yus yog tub hlob ces cia yus los yuav poj niam es mam li txhawb nqa cov yau mus kawm xwb. Thaum ntawd ces kuv los ces kuv yeej pheej kawm ntawv thiab. Kuv kawm ntawv thiab tab sis kuv los tsev kuv txiv ntaus riam ntaus txuas ces kuv yeej los nrog kuv txiv xyaum ntaus thiab na. Xyaum ntaus kuv yeej txawj txawj ntaus riam ntaus txuas puag thaum kuv tseem hluas hluas lawm, kuv tseem hluas nraug kuv tsis tau yuav poj niam kuv yeej txawj txawj ntaus riam ntaus txuas lawm. Ces kuv txiv hais tias tub, koj mas koj qhov muag pom pom kev thiab koj tseem ntaus zoo nkauj rau kuv thiab, es koj kav tsij tawm los yuav poj niam los pab kuv no ces thaum no cov laus tsis xu nyub yus mus kawm ntawv na. Ces yus kuj yeej hlub hlub cov laus thiab ces kuv kuj hais tias ua li, yuav los yuav thiab no na. Thaum ntawd ces xyoo 91 na, thaum no peb kawm kawm ntawv kuv yeej muaj ib niag hluas nkauj hauv zos thiab tham tham ua dog dig tab sis mas cov laus txawm hais tias tus no nws muaj ob tug niam laus lawm es nws yog tus ntxhais thib peb nws tsis tshua ua num, koj yog ib tug tub hlob ces koj yuav tau xaiv tus me kom es ib nyuag paub qav paub num zog los thiaj pab tau koj niam wb os mog no na. Ces kuv tias ua li no ces kuv txawm tsis yuav tau hluas nkauj ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ua luam tso yeeb tshiab na. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv mas ua luam nqa hlab se nqa nyuag xov paj ntaub 110 tsa coj mus tso yeeb tshiab thaum niaj 9 hli 10 hli tej no xwb. Ces lawv hlais yeeb mam li mus sau yeeb tom qab xwb ua li ntawd. Thaum lub sij hawm 90 tawm ntawd mas lawv cov laus mas ua tej yeeb tas tus li na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm mus rau pem Phu Noom lawm, pem Phu Noom ces lawv txawm mus pom, mus ua luam ces mus pom ib tug ntxhais nkauj Hmoob Yaj. Tus ntxhais nkauj Hmoob Yaj no hu ua Maiv Ntxhais no, Maiv Ntxhais Yaj tab yog Hmoob Ntsuab, cov Hmoob Ntsuab Hmoob Lees nyob pem Phu Noom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ces nkawd txawm qhia kuv li no, tub laus, wb mus ua luam txog pem Phu Noom mas wb pom lawv ib tug ntxhais hu ua Ntxhais no, niam txiv hu ua Txooj Sua no mas nws ua nqos thiab nws zoo nkauj kawg li tiag tub. Txog peb caug kom lawv cov tij coj nej mus xyuas, yog nyiam no koj mus yuav tus ntawd los. Tus ntawd mas wb mus pw ib hmos hauv mas txawj txawj ua hauj lwm kawg no na. Thaum no tus hluas nkauj no yeej yog tus hluas nkauj ntxhib zog lawm, thaj tsam 17 18 xyoo rau 20 xyoo lawm, ho yus niag 13 xyoos xwb, xyoo ntawd kuv na ces peb txog peb caug ces peb mus xyuas xyoo niag 91 ntawd. 91 no peb caug ces peb mus ces kuv niag tij laug Leej wb mus. Mus ces mus pom pob ces mus nug hais tias ntxhais yog tus twg, ntxhais Yaj na ces lawv kuj qhia thiab. Nyob rau pem peb niag muaj ib niag muam hu ua niam Tooj Zeb no Hmoob Lis, ho muaj ib niag phauj hu ua phauj Nyiaj Xeeb no yuav Hmoob Lis thiab. Ces txawm mus so hauv yij Tooj Zeb lawm, ces txawm nug, ces lawv qhia ces peb tham ntag. Thaum no peb tham tus hluas nkauj no, tus hluas nkauj no yog ib tug neeg hais lus zoo heev li thiab na, txawj txawj hais lus thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov muag mas kaim zaj zees cuag qhov muag yij xwb, ho yeej zoo nkauj, hais kwv txhiaj Hmoob Ntsuab mas hais kwv txhiaj zoo tiag tiag thiab na. Ces thaum ntawd kuv yeej txawj txawj kwv txhiaj thiab ces peb nrog hais kwv txhiaj mas cov laus mas ntsaum tej pawg xwb ces Nws hnav ib ce ris tsho Hmoob Ntsuab, hnav ib daim tiab rau nkaj liab zoo zoo thiab. Ces kuv hais tias tag kis na, tag kis koj hnav ib ce ris tsho Hmoob dawb koj puas kam hnav, koj puas muaj no? Nws tias muaj thiab, kuv mam hnav tuaj koj saib no. Ces tag kis nws hnav kiag ib ce ris tsho Hmoob xeev, ib ce ris tsho ntaub khau dub mas, o, tag me loj siab ntshua zoo nkauj thiab kiag ntawd, thaum yus txij nws xub pwg xwb na los kuj xav tias yuav thiab no. Ces cov laus kuj xuas nyuj kom yuav no ces kuv los kuj yeej hlub hlub cov laus thiab ces tau loo yuav los yuav no ces pais tham ces tham kiag tau ob hnub xwb peb hnub xwb ces los tsev qhia cov laus tias nyiam thiab tus hluas nkauj kuj nyiam tsawv thiab no ces cov laus muab nyiaj rau mus qiv ntag lauj. Thaum ntawd kuv yog tub hlob cov laus yeej xuas nyuj kuv heev thiab ces cov laus yeej xaws ris tsho zoo zoo rau yus hnav ho muab kiag tau ob peb kis txiaj laus thiab ntag, thiab muab tau 20 phav kij rau kuv nqa. Thaum ntawd ib choj nyiaj yog 30 phav kij xwb na. Ces mus kiag ces mus tham ces muab kiag tau ob kis txiaj laus thiab 10 phav kij rau tus hluas nkauj ntag. Ces tus hluas nkauj tias, Tswb, koj ua dag los ua tiag na, koj tsam ib ntsis niaj hnub no koj hais tias koj nyiam kuv tab sis lwm hnub koj loj tuaj koj tsis nyiam lawm ne yuav ua cas? Kuv sim kuv laus lawm lauj, kuv sim 18 19 xyoo lawm lauj, koj 13 xyoo xwb, wb txoj kev ua neej mus puas tau mas los? No rau kuv na, kuv kuj hais tias tsis muaj dab tsi, kuv yeej nyiam koj thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog kuv yuav poj niam kom kuv yuav koj no, nkawd tuaj pw ib hmos hauv nej, nkawd nyiam koj heev no. Ces tham tham ces tau loo lawv xaus pob hnub xiab 10 ces tau loo hnub 15 peb tuaj coj koj na no ces ua li no ces peb los. Los tsev ces cov laus txawm hais tias 15 mus ces 16 mam los ces hli nqig lawm ces nej txhob ua li, nej mus 14 tso 15 nej los no na. Ces ua li no ces peb teb tuaj mus na. Teb tuaj mus thaum ntawd ces peb tuaj mus ces tuaj mus txog ces tsis pais tom hluas nkauj zos thiab tsis mus pw hauv Hmoob zos thiab, nyob tim ntug zos tsaus ntuj mam mus tham xwb no. Peb tham hluas nkauj ntawm qhov tsev xwb ces txawm nyob nyob tim ntug zos tsaus ntuj ces peb mus ncaj qha mus xauj ua cas tsis pom tus hluas nkauj, cas pom tus niam hluas ua hauj lwm xwb ces ntxuav taw tas pais pw ces peb mus tham. Thaum ntawd ces cov laus hais tias, Ub, ntshe neb tus hluas nkauj ntawd dag xwb nws khiav kab. Tsis khiav rau qhov tus hluas nkauj yeej nyiam kuv thiab na. No tab qhov tseeb tiag mas yog tus hluas nkauj ntawd yeej npaj tias hmo tom qab yuav yuav kuv no ces hmo ntawd mus nrog nws tus phooj ywg uas peb niag phooj Nyiaj Xeeb niag ntxhais Maiv pw lawm no ces, o, tus niam hluas los pw ces peb mus tham tus niam hluas ces nug kiag ces tus niam hluas tias, Ob, Tswb, twb tias tag kis mej mam tuaj no ne, ua cas mej ho tuaj hnub no mas? Es Maiv tas tsam ib ntsis ntxhais mus yuav txiv yuav qhov yawg ces tsis tau ua ke lawm no, Maiv kuv ntxhais mus nrug Maiv pw ib hmos tso no na. Ces lawv yog Hmoob Lees ces tham no, o, yog li ntawd no ces peb mam mus pem Maiv lawv no thiab na. Ces peb tib teb los pem Maiv lawv ces peb los tham ces tus hluas nkauj kuj tias, Kuv yeej npaj siab tias tag kis nej mam tuaj ces hmo no kuv tuaj nrog kuv tus phooj ywg pw lawm. Ces nej tos tau ces nej kuj nyob tag kis, tag kis kuv pw nram tsev tso no ces thaum ntawd coj niag tij laug Foom thiab niag txiv Vam Looj nkawd mus coj poj niam rau kuv thiab niag tij laug Leej thiab. Ces cov niag laus ntawd los tsis muaj tswv yim thiab zoo nkaus li lawv xyov yog lawv xav li cas thiab. Ces txawm hais tias, Peb los Tswb thiab Leej nkawd yuav rov qab mus kawm ntawv, peb cov laus los tsis khoom, ces yog hais tias koj tsis xav li cas ces koj pw pem no los peb kuj mus pem no mus tsis ua cas no. Ces tus hluas nkauj paub paub tab na, ces tus hluas nkauj txawm tias, Yog mus pem no mus kuv tsis kam, yuav sawv taw tsees mus ua neej, yuav tau sawv taw tsees hauv niam thiab txiv lub tsev mus ua neej, neej thiaj zoo thiab niam thiab txiv thiaj tsis tu siab rau yus, yus twb nyob loj tag li no hauv niam thiab txiv, yog tias yus cia li mus tau kev mus ua neej xwb ntshe kuv niam lawv yuav cem kuv no na. Ces yog li ntawd no ces cia uas ntshe peb pais ces peb tsis tuaj lawm, ces cia koj muab Tswb cov khoom rau Tswb tso, peb mus tsev ces Tswb nkawd yuav rov qab mus kawm ntawv ces tsis tuaj lawm na no na. Ces tus hluas nkauj kuj xav tias yog li ntawd ua li ntawd los ua thiab no na, ces tus hluas nkauj tias cov khoom nyob nrag tsev lawm, nyob nrag tsev lawm ces mej muab kuv tus nas hluas muab rau mej na, muab rau mej tso, yog tas mej tog tag peg kis xwb mej tog tsis taug ces kav lam ua li hov los tau no ces peb teb los txog kiag nram tus niam hluas na, los txog kiag nram tus niam hluas ces peb los tham ces tias ntxhais pw pem lawv lawm, hais tias ua peb los tso koj muab kuv cov khoom rau kuv xwb tso. Nim no peb mus ces yuav rov qab mus kawm ntawv ces tsis muaj sij hawm tuaj lawm no ces tus niam hluas tsis kam li, tus niam hluas tias, Tswv, ua tsis tau li hov rau qhov tas kuv tus niam laus yeej hais tas nws yeej nyiam koj hab, ces hmo no nws mus nrug Maiv pw xwb peb kib ces tsam mej tuaj tias nws yuav mus yuav quas yawg, yuav mus yuav koj no, mas kuv ua tsis tau li hov, tsam kuv tus tij laug tu sab rau kuv hab no ces nws tsis kam. Ces peb tseem tham tham ua si ib pliag zoj xwb ces peb los zoj lawm xwb ces Maiv txawm hais, niag Maiv ntawd yog yus ib tug muam npawg thiab, yog niag phooj niag ntxhais xwb ces Maiv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Txhob ua li, hmo no kuv kom koj tuaj nrog kuv pw, yog Tswv lawv tuaj ua li no lawv pais, yog Ntxoov muab cov khoom rau lawv pais tsev lawm, cia li tag Tswv nej txoj kev hlub ib sim neej, tag txoj kev nkauj nraug li ntawd ntshe yuav muaj kev tu siab, cia kuv xa koj mus tsev es wb mus pw nram nej no thiab lawm. Ces nws kuj tias ua li los ua thiab no ces ob tug khiav lawv qab los thiab no. Peb tseem tham tham hluas nkauj ua cas qhib qhov rooj vij voog rau hauv tsev lawm ces nws niam tias, Leej twg? no ces tus hluas nkauj teb tias, Maiv wb xwb os na. Ces ntuj tag hmo no tseem sa vij voog rov qab lug li ko. No Maiv tias, Twb yog wb tsis xav pw pem peb wb lug xwb os tais no ces ncaj qha los pw tom txaj ces peb rov qab tham kiag thiab lauj, tham kiag ces nws kuj yeej Maiv hais tias, Tus me leej nus, twb yog nej los lawm kuv hais rau koj tus hluas nkauj hais tias, rau ntxhais tias sim neej no neb sib nyiam tshaj plaws li, yog hais tias neb sib dim zaum no ntshe yuav tu siab heev, yog li ntawd kuv thiaj li muab koj tus hluas nkauj coj los rau koj na. Ces ua tsaug na no ces peb tham ces qaib qua kiag ces coj kiag lauj. Ces tus niam tais mas paub tias yuav kuv tab yawm txiv mas tsis paub no thiab. Ces peb coj kiag tus ntxhais tawm plaws los ces niam tais thiab yawm txiv caum kiag thiab lauj. Ces thaum no ces kuv yus niag tseem me me ces kuv twb tsis tuav hluas nkauj tes thiab, kuv mus ua ntej xwb. Ces tso niag tij laug Leej thiab tij laug Foom nkawd tuav niag hluas nkauj lawv qab. Ho uas nim no niag txiv ntxawm thaiv niam tais thiab yawm txiv xwb ces thaiv lawv niam tais tshuav yawm txiv lauj. Yawm txiv nqa rab niag qws thiab ces txawm qw tag ntho tias yuav leej twg lawm no ces Moob ua tsi no ces niag niam hluas tias yuav Moob Dlawb xwb mas na. Yuav Moob Dlawb xwb os no ces nyag yuav nyag Xoo Xaj xwb lauj, tsis pub yuav Moob Dlawb los no ces caum tuaj thiab lauj. Thaum ntawd na, yog yus loj paub tab khov kho mas yeej yuav lawm, tus poj niam peb coj los, tus hluas nkauj peb coj los deb tsawv thiab os. Ces yawm txiv dhia tuaj hmo niag 14 ntawd mas tsaus ntuj ntawd mas qaim qaim hli os ces niag do do xwb ces yawm txiv caum tuaj ces kuv tias tso ob yawg tsam yawm txiv ntaus peb no ces peb tso ces peb khiav ces tus hluas nkauj chim ces tus hluas nkauj zaum ntua hauv av ces yawm txiv tuaj muab cem cem muab cab rov qab pem tsev lawm. Ces peb cia li los tsev lauj, peb cia li los tsev ces thaum ntawd peb los txog ces cov laus ib co tias kom mus hais, lawv tias kom rov qab mus hais no ces kuv tias tsis kav liam, rau qhov tias lawv twb tsis pub yuav Hmoob Dawb no lawv thiaj caum ces kav liam tsis yuav ces rov qab mus kawm ntawv xwb no ces kuv cia li rov qab mus kawm ntawv lauj. Rov qab mus kawm ntawv lawm ces thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj chim chim siab kawg nkaus li na, chim chim siab kawg nkaus li ces nws cia li tsis yuav txiv li lauj no. Ces xyoo ntawd kiag xwb ces kuv los ces kuv mus kawm ntawv, ces kuv mus kawm ntawv tau ib xyoos ces txog kiag uas xyoo 92 xwb ces kuv thiaj li mus yuav kuv poj niam lawm. 92 thaum lub 9 hlis 10 hli ntawd ces kuv mus yuav kuv poj niam lawm. Yeej nyob ib leeg ib qho deb tsawv, yeej sib hnov moo ntsoov ces kuv yuav poj niam lawm ces thaum ntawd kuv mus yuav poj niam los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd, rau qhov tias thaum ntawd kuv txiv kuj laus tsawv tsawv tha ma das lawm thiab ces kuv txiv lawv ua teb xwb ces khwv khwv kawg. Ces kuv thiaj li ua ib siab mus yuav kuv poj niam los. Ces kuv yuav poj niam los txog ces peb ua liaj ua teb xov laj kab khwv khwv ces kuv thiaj hais kuv niam kuv txiv hais tias niam thiab txiv, peb khwv dhau lawm, peb nyuj twm twb coob coob ces cia uas peb muab muag tso peb mus yuav liaj los nram nroog no. Ces thaum no ces kuv ob tug muam hlob los yuav txiv, yuav tus hlob kuv tshuav ib tug ces kuv yuav poj niam nws mas yuav txiv tom qab. Ces kuv tus muam ntawd yuav txiv thiab kuv ib tug kwv yau kuv twb yuav poj niam lawm ces kuv tias ua no peb mus yuav liaj tso peb mus nyob nram nroog no ces thiaj muab nyuj twm muag ces los mus yuav liaj ces kuv txiv peb khiav los nyob nram nroog na. Peb los nyob nram nroog ces peb los nyob rau ntawm nroog ntawd ces txawm muaj phuj thawj thiab muaj poom lauj, muaj nplog peb nyob ua ke coob coob.